Velkomin á þessa stuttu kynningu hjá Algebru námsaðstoð. Eins og þú sérð á síðunni þá slagorð okkar reiknaðu með góðri þjónustu. Ég hef kennslustofur í ýmsum stærðum og gerðum en auk þess ég með fjarkennslu á netinu. Fjarlægð mjög afstætt hugtak nútidags. Sumum finnst þægilegast að hitta mig í eigin persónu og þá sér í lagi ef þeir eru búsettir ekki mjög langt frá Algebru námsaðstoð. En hvar sem þú býrð, þá get ég lofaði því að stysta mögulega vegalengd sem þú getur þurft að fara til að fá námsaðstoð að labba að tölvunni og óska eftir henni hjá Algebru námsaðstoð. Við einfaldlega smellum hérna á pöntun fyrirspurn. Þá opnast form sem að þú fyllir út. Þú fyllir það bara eins ítarlega út og þú kýst. En nauðsynlegt að fylla þau svæði út sem eru merkt með rauðri stjörnu. Og það þá fyrst og fremst nafn og tölvupóstur svo að sé hægt að hafa almennilega samband við þig. Þarna má gjarnan koma fram með hvaða hættu þú vilt fá kennslu, hvaða námsefnið hvort þú vilji fá kennslun á netinu eða á staðinum og þess háttar. Nú skulum við gefa okkur það að þú vilji prófa fjarkennslu. Nú það eina sem þú þarft að gera að vera með samskiptahugbúnaðinn Skype en hann má nálgast á ýmsa vegu. Við getum til dæmis sótt hann hérna á þjónustu vef Algebru og við bara smellum á hann og færum sjálfkrafa yfir á Skype vefinn. Til þess að auðvelda þér að átta þig á því hversu þægilegt og einfalt þetta þá hef ég tekið upp eitt kennsludæmi og fylgir það hér á eftir. Bóndi ætlar að girða af rétthyrningslaga svæði til að rækta eitthvað skemmtilegt. Þar sem kostnaðarsama aðgerðir að ræða má ummál girðingarinnar ekki vera meira en 50 metrar. Finndu þá lengd og breidd sem hámarka flatarmál svæðisins innan girðingar ef ummál hennar 50 metrar. Já, ok. Það sem við gerum að ég teikna bara einfaldlega réttyrning svo auðvelda með að sjá þetta fyrir þér. Já. Og það ekkert sjálfgefið að lengd og breidd sé hérna jafn langt. Akkurat. Skildi þetta nú grípa í sko. Og heildarlengdin á girðingarefninu 50. Þannig að önnur stuttarhliðin pluss önnur langarhliðin hlýtur að vera 25. Já. Ok. Og önnur hliðin klárlega óþekkt. Þannig að við skulum segja að þessi hérna sé bara X, þessi hlið hérna. Og þá þessi hérna bara einfaldlega afgangurinn. Þetta hérna þá 25 mínus X. Þannig að ef við tökum sem dæmi ef þessi hlið hérna væri 10, þá væri svo lengri einfaldlega 15, því að 25 mínus 10 eru 15, skilur við. Ok. Þannig að ég merki þetta bara svona, þetta á við alveg sama hvaða gildi á X við höfum. Nú, flatarmál rétthyrnings lengd sinnum breidd. Það nú ekki mjög mikil vísindi svo sem. Mitt. Lengd sinnum breidd. Eða X sinnum 25 mínus X. Ertu með? Ég með. Já, ef við margföldum inn í svigan þá fáum við einfaldlega 25x og mínus x í öðru. Svona. Og að því að þú ert í stærðfræði 403 þá hefur við lært fyrirbæri sem heitir diffrun. Já. Og
Og afleiðan af þessu falli hérna er 25 mínus 2x. Þetta er sem sagt afleiðan af þessu falli hérna. Já. Og alltaf ef við ætlum að finna hæsta mögulega gildi á falli, þá gerum við alltaf ráð fyrir að afleiðan sé 0. Þannig að við þurfum einfaldlega að leysa þessa jöfnu hérna, sem ég var að skrifa í síðustu línu. 25 mínus 2x er sama sem 0. Ef við færum x-ið við jafnaðarmerkið, þá fáum við að 25 er sama sem 2x. Og af því leiðir að x-ið hlýtur að vera 25 deilt með 2. Sem að er 12,5 metri. Ef að x-ið hérna er 12,5, þá höfum við hérna að sjálfsögðu 25 mínus 12,5. Sem að er líka 12,5. Þannig að samkvæmt þessum útreikningum þá fæst hæsta flatarmálið ef við höfum hliðarnar einfaldlega jafn langar. Okay. Þannig að myndin er í raun og veru sem sagt hérna að því við vissum ekki sko hvaða stærðarhlutfall væri hentugast, þá teiknaði það viljandi mislangar, en þessir útreikningar leiða til þess að það er best að hafa báðar lengdirnar 12,5, þá verður heildarumálið 50 og flatarmálið verður lengd sinni breidd, sem er þá 12,5 sinnum 12,5. Já, þetta er stórglæsileg 5 hérna hjá mér, en það er nú bara skemmtilegra. Og þetta gerir þá 156,25 fermetrar. Ef við hefðum valið eitthvað annað gildi á x-ið heldur en 12,5, þá hefði flatarmálið orðið minna. Þá erum við ekki að girða af hæsta mögulega flötu. Þannig að þetta er sem sagt svona hentugasta lausnin. Herru, þetta er skýrt. Þakka þér kærlega fyrir kallinn. Þakka þér kærlega sömuleiðis.